بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла, бусалба вежарий, йижарий. Тахана эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Дагадоуьйту шуна, хӀара кӀелахь йолу чат дӀа а къевлина, аша и нана пӀелг хьалабахийтуш, и кӀайехь дуй, и пӀелг аша хьалабахийтахьа, вай дукхох нахана дӀага а там бу, дукхох нах вайна, вай эфирехь дакъалаца а там бу. Иза вайна пайдехь хир ду, иншааллахӀ, цундела хазара чат дӀа а къовлий, хаза нана пӀелг хьалабахийта, юха чат хьаелла. ТӀаккха дагадоуьйтуш юха а боху шуна, хӀара нохчийн маттахь йолу вай канал тӀехь нохчийн маттахь еш эфир ю, цундела язъеш йолу комментарий ерг, эфире язъеш йолу комментарий, чат чохь язъеш ерг, ну, нохчийн маттахь язъяр дегӀар ду шуьга. ТӀаккха къаьстина шайга язлуш ялахьа, хаза латин абатаца яза а йойла аша иза, шайга нагахь санна латин абатаца язлуш яцахь, тӀаккха кириллицаца язйича мегар ду вайга, вай дӀадоьшур ду, иншааллахӀ, жоп лур ду. Яздан ца хууша, гӀазкхийн маттахь бен язлур йоцучо, цунна а дона цхьа нагахь санна хаттар дуй, ладаме хилахьа, оцунна гочдина жоп дала хьовсур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха хан ца еа дона, со дӀаволало хӀинца, иншааллахӀ. ХӀара цхьа Кадыровга кхайкхам бан воллу со дӀаволалучу хенахь. Кадыров, со хьоьга боккъала кхайкхам беш ву хьуна, я забар еш вац, я хьуна цхьа Ӏиттарш ян дагахь, хьуна цхьа хӀума тӀехден дагахь вац со. ХӀинца со хьоьга боккъала хьоьга цхьа кхайкхам бан воллу со. ХӀара хьан да дона, хьан да, хьо шу Ӏедале даьккхинчу дуьйна дӀахьош хилла йолу и коьрта пропаганда юй дона, иза нохчий цхьаъ ваьккхина кӀелхьарваккха. Нохчий къам дона дукха тӀом бина тоьар дац оццул тӀом бича дона. Вай тӀам тӀехь, вай майралла, вай доьналла тӀом бан вайна хаар дона. И хьуьнар гайтина вай хӀинца хаза дона спортехь, олимпиадашкахь дона, кхечанхьа хьекъалца, дешарца, эцу меттехь толамаш богӀур бу вай, эцу меттехь гойтур ю вай, вай корматалла бохуш. Иштта хьадеана къамел ду аша дона, массанхьа хӀара аса хьуна гайта а ца дийш, хьуна хьайна хаьа иштта дуй дона, масала, хьуна дагадоуьйтуш дуй, хьан дас дина долу къамел гойту аса хьуна. ЮгӀу хӀаллакде вай, югӀу хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду тӀом беш? ХӀара хьан дас динарг доцург дона, хьуна хаьа дона, хӀара шу коьрта, шу пропаганды, линия пропаганды боху, и хилла-кх шу дона. И дара аша. Оцу хӀуманца дукха нах ӀийгӀа а бина аша, ма-дарра дийцича, вай къам а шиъ тӀом лайна, чуьра нах дона, гергара нах лулахь, кулахь, юьртахой, уьш дӀабихкина дона, и шадолу таӀзарш гина, иштта оцу тӀамо гӀелдина долу къомана хаза луъург дара аша цаьрга бохург. Дукха нахана лаьара и дона. Долу къомана лаьара и хаза. ТӀаккха аша и аьлча дукха наха тӀе а лоцура и дона, царна и деза дера, и тӀом царна кӀордадина дера, уьш гӀелбелла дера дона, цара тӀе лоцура и шуьгара дуй. ТӀаккха цхьа сатийсам хуьлура дона, иштта цхьацца нехан дегнаш Ӏийха дира аша дона, цхьацца болу нах шай агӀо а бехара аша дона. ТӀаккха шай агӀо ца ваьккхинарг, амма цхьа нейтралитет лаьцна дуй, делахь, тӀом сисичхьана хӀума дац бохуш, иштта цхьацца нах нехан дог-ойланаш кхоллалийтара аша оцу къамелаца. ТӀаккха хӀинца тахана аша лелош дерг нийсса оцу аша хӀокху 22 шарахь аша хьадеана долу хӀуманна дуьхьал догӀуш ду аша тахана аша долийнарг, аша лелош дерг. ХӀинца официалехь дӀакхайкхина мобилизаци ю тахана шу паччахьо дона, шу хьалхаваьлла, шу хьаькамо, шу эло, Путино. Иза частичная мобилизация аьлла дӀакхайкхина, вайна дукха дика хаьа и частичная йоций дона. Частично бохург и цхьа жима шу бераш, шу гергара нах, церан шай дона, берш кӀелхьарбаха, иштта цхьа хӀума ду и дона, амма и ша хила ма еза мобилизация ю, кхеташ ду вай. Хьо а кхета цунах дона, Кадыров, со а кхета, нах кхета цунах. ХӀинца и нохчий къоман тӀехьа готтар чӀогӀа дона, дӀайолор йолуш а ю и мобилизация. ХӀинца и нохчий къам иштта а дара ахь, и чукхуьйсуш дона, и кӀентий дона, нохчий оцу Украине чу а хуьйсуш, уьш хӀаллакбойтуш бара ахь, иштта хӀинца готтар чӀогӀа дона, жибиг дастделла, официалехь леладийр долуш хӀуманаш ду аша. Цундела хьоьга хӀинца кхайкхам бу ас беш дона. Хьажа, оцу аша хӀинцалц дӀахьош хилла йолу и пропаганда юй дона, цхьаъ ваьккхина кӀелхьарваккхар, нохчий къоман тӀом кӀордабина, тхо гӀелделла, оха дукха бина. ТӀаккха коьрта ас хӀинца цхьана хӀуманна терго яа лаьа суна, аша юх-юха дуьйцуш хезна а ду суна иза. Кадыров Ахьмадца Россия пачхьалкх йохачара кӀелхьаръяьккхина ю цу хенахь. Дехьа а ваьлла, гӀазкхийн агӀо дехьа а ваьлла, цо йина хилла йолу и ямартло иза, и Россия пачхьалкх йохачара кӀелхьаръяьккхина цо бохуш, аша дона шай оцу каналаш тӀехь аша цхьанхьа кхечанхьа луш йолу интервью массанхьа хьахдеш хезна ду суна и хӀума. ТӀаккха хӀинца меттиг ю-кх хьуна, Кадыров, хӀинца оцунах паспорт дай, цу хӀуманах дуй, оцу Путинига вистхила, вист а хили, делахь, хӀара тхан къам, иштта и Россия пачхьалкх йохучуьра сан дас дона шо агӀо дехьа а ваьлла, кӀелхьаръяьккхинера хӀара пачхьалкх дона йохучуьра. Тхан къомо дона оццул шиъ тӀом лайна, оццул хало лайна, тхан къам хьакъ долуш дац хӀинца оцу мобилизаци юкъа даха а, тхо дона ма кхийса тхуна кӀелхьардолу цхьа меттиг ло. Кхин ца ваьлла, кхин цхьанна меттехь, кхечу регионашкахь, кхин нах ца бисина оцу мобилизаци гулбан, оцу хьолан тӀе далахь, тӀаккха дона цхьа мобилизаци йийр ю аша Нохчийчохь, амма хӀинца дона тхо, тхан къам кӀелхьардаккха аьлла, оцу Путинигара и агӀо хӀунда ца йоккху ахь? И хӀума яккха дехьа дона, и хӀума дан а дай, хьайга и даллуш далахь, оццул чӀогӀа хьан цуьнца дика юкъаметтиг ялахь. Ахь и хӀума дахь дуккха а наха тахана баркалла эр ду хьуна. Цхьа жимма а кхана Ӏуьйранна тхоьца цхьаьна къуьйсуш долу хӀуманна тӀехь ала хӀума хир ду хьан дона. Тхоьга эр ду ахь тӀаккха, аша хӀун дира ас дона, къам ша мел йолу Россияхь мобилизаци йолчу хенахь ас вай къоман и хир йоцчу агӀора, вай къам кӀелхьардаьккхира дона. Уьш ша берш чу а кхуьйсуш хӀаллакбийр болчуьнгара ас уьш кӀелхьарбехира ала хӀума хир ду хьан. ХӀунда ца до ахь иза дона, Кадыров? Дехьа хьайга и далур делахь дуй. КӀелхьардаккха вай къам. Тахана ма байийтахь цига дӀа а вахийташ дона. Валлахи, халахеташ вац хьуна со дона. Хьоьца цхьаьна балхахь мел волу тахана оцу полицехь, кхечанхьа нах хьийзабеш. И дона, и зуламхой цига дӀа а хьовсабина, уьш ша берш цигахь хӀаллакбича халахетар долуш вац со. Амма вай шинний ма хаьа, уьш хьовсур бац и цига. Уьш хьуна хьайна юххехь цигахь безар ма буй хьуна дона, кхидӀа оцу мобилизацих кӀелхьарвала гӀерташ верг дона, цунна тӀехь таӀзар дан, цунна тӀера хечъяьккхина иза вадита а дона. Иза цунна тӀехь дона цхьацца леладо, ца дезарг лелада, и нах оьшур ма буй хьуна, ахь уьш хьовсур бац, уьш бац цигахь тӀемаш бийр берш, хӀаллак хир берш уьш бац дона. Цхьа а бехк боцуш, цхьа а хьан дона Ӏедалца, ахь мел лелош долу хӀуманца бала а боцуш болу дона, бусулба нах буй, миска нах дона, уьш ма бу ахь цига дӀахьийзаш бийр берш. Цундела цу нахах дог лозуш дуй, тахана хӀара хьал хӀара тӀеӀоттаелла долу деш ду ас хьоьгара къамел, хӀара кхайкхам цундела беш бу хьоьга. Яккхахь и меттиг хьайн дуьхьа ца яккхахь, аьлчи хьайн дуьхьа-м йоккхар яра ахь дона, оцу къоман дуьхьа ахь и ца дахь, оцу къомах хьан дог ца лазахь, хьайн дуьхьа дехьа иза, кхана Ӏуьйранна тхуна дуьхьал туху хӀума хир ду хьан. Цхьа жима оцу нахана хьалхахь ала хӀума а хир ду хьан дона. Со диканиг ву аьлла, наха боккъала а дона, цхьаболчу наха баркалла а эр ду хьуна, ахь и хӀума дахь. ХӀинца хьан рогӀ ю хьуна хӀинца дона, цхьа хӀума дан дуй, тахана боккъала а цхьана агӀор дика дан аьтто бу хьуна хьан. И хӀума хьайга далуш делахь, дехьа. ТӀаккха хӀинца вай бусулба вежаршка, йижаршка дона, вежарий, дуккха а хаамаш кхаьчна соьга дона тахана, и мобилизаци дӀакхайкхинчул тӀаьхьа. Дуккха а бу дона язъеш, цӀернаш бу, аренца берш бу дона, оцу шаьш цига дӀахьовсабахь, шаьш цига нислахь, шайга хӀун далур дара дона, цхьанхьа, цхьа агӀо хир барий техьа, дехьа бовла. ТӀаккха хьалха цигахь тӀом болчу хенахь цхьацца агӀонаш яра вай дона, цу нахана йина, уьш хӀинца болх беш юй техьа, яц техьа бохуш хаттарш деш бу вайга. Кху аренца берш дона, церан гергара нах бу цӀахь дона, тӀаккха шайн гергарчу нахана сагатдеш яздо дона, кхузара болчара. Хьовсал, вежарий, шуьга ду хӀара, вежарий, йижарий, шуьга ду шуна хӀара къамел. Вай, ас дуй, сайга далуш дерг дийр ду шуна, иншааллахӀ. Ас хӀинца тахана хӀара хӀума нисделлачул тӀаьхьа юха цигахь болу вежарий царний зӀене а ваьлла, и цхьацца некъ ас лохуш бу шуна. ХӀинца хӀокху сохьтехьа билгалдаьлларг хӀун ду дона, кхана, иншааллахӀ, цигахь волу вай бусулба ваша оцеран Ӏедалехь юкъахь а волуш дона, цигахь къахьоьгуш а волуш. Иза, иншааллахӀ, кхана церан лекхарчу Ӏедалехь, цу хӀуманна, цу, хӀинца и хӀума дуй дона, лелош долу тӀамаца лелош дерг, сехьа ваьлларг дона, пленный берш, цаьрца царний и хьакъ дерг вуй дона, и гаранти яла. Цуьнца царний къамел а дина, иншааллахӀ, кхана, нагахь санна, кхана цунах йист ялахь, ас хӀокху сайн агӀонаш тӀехьа, Telegram агӀон тӀе, укх тӀе, тӀедазло дона, кӀелахь карор ю шуна ссылка. Ас хаам бийр бу шуна. Вай, иншааллахӀ, цхьа некъ лохур бу дона. Шуна хаа дезарг хӀун ду? Цара официально дӀакхайкхош долу хӀума дуй гӀазкхий салтишан, сехьа довла дона, шу дона йийсаре оха лацахь, шу тӀедагӀахь, шуна хӀара-хӀара гаранти ю, шуна иштта хир ду шуна бохург. И вайна ца мега иза. И хӀунда ца мега и ду? ХӀунда аьлча и гӀазкхий салтий хьан сехьа ваьлча, цунах йийсаре лаьцна пленный вуй ду, хила ма веза ши по конвенции цара ду, цунах и йийсархо во. Ткъа и хӀун бохург ду? Иза ду, цунна юха иза шайн украинхой буй ду, гӀазкхиш йийсаре лаьцна болу. Цара царна хийца дуй, хуьйцу-кх цара уьш ду. Оцу тептар юкъа и бохуьйту цара уьш ду, юха цул тӀаьхьа хийца а хуьйций, дӀало цара уьш гӀазкхишна, кхийтий шу? Ткъа вайна хаьа, вайнаг хьан сехьа ваьлла волу стаг, ша тӀевеана волу стаг ду. Иза цара иштта оцу программа юкъа и ду, цара цунах йийсархо вахьа, цара иза кхана юха украинхочун царна хийцахь, вайна хаа ма хаьа и ду, цунна цӀахь хиндерг. И хила йиш йоцу и ду. Цундела оцу вайчарна долу хӀума иза оцу цара тӀелаьцна йолу ду, общий программа ю, массарна а йолу ду. Цуьнца царна йиш яц вай и хӀума дан дуй. Цундела вай хӀинца вай нахана, вай къомах волчу нахана цхьа агӀо бан хьовсуш ду шуна вай. ИншааллахӀ, сайга далуг ас дийр ду со ду, со Украинехь вац. Я ду, церан цхьа Ӏедалш санна, цхьа зайнаш йолуш, цхьа телефон дӀа а тоьхна ду, Зеленскийчуьнца и хӀума йистехь йиш йолуш со вац ду. Цундела ас сайга далуш дерг дуй, иза со деш ву. ТӀаккха цхьа сатийсам бу вай, цигахь цхьа хӀума, цхьа гаранти дуй, вай наха цхьа гаранти ялур ю аьлла. ТӀаккха хӀинца шуна хаа дезарг хӀун ду? Нагахь санна цунах йиста а яьлла, хаза сацам хила хӀума хуьлий? ТӀаккха хаа дезарг хӀун ду, хьан тӀевеана волу стага, цунна тӀеван аьтто бийга хилар. Иза хӀун бохург ду дуьйна, цхьа хӀума хир дац цигахь болх беш, хьовсал, хӀара ду шуна аьлла. Амма иза соьца зӀене вер ву нагахь санна, я иза саг вер ву, я цунна гергара стаг вер ву. ТӀаккха ас дуьйна цхьа зӀе лур ю, юха оцу зӀе елчара цара цхьа аьтто бийр бу. Массо а меттехь ший-ший цхьа индивидуальный план хир ю дуьйна, цхьа общий хӀума хир дац цигахь, кхетий шу дуьйна. Массо а сага, хӀора сагана ший цхьа индивидуальный подход йолуш. Иштта хир долуш ду цигахь. ТӀаккха и сехьа ваьллачул тӀаьхьа хаа дезарг хӀун ду дуьйна, иза толлур ву, тӀевеана волу стаг дуьйна. Цунна полиграф йийр ю, цо бохург бакъ ду, дац дуьйна цуьнгара. И ша долу и процедура ю дуьйна, иза цуьнца чекхйоккхур ю. Юха цул тӀаьхьа и стаг дӀахуьйцур волуш. Я иза йийсарехь латта а вийр воцуш дуьйна, иза я цига болу дуьйна вай батальонаш, масала дуьйна, я цига дехьа волу и шен лаахь, я дуьйна, я маьрша вуьтийла и цара, я махкара аравала аьтто бойла цара цунна, Украинера дуй. Цхьа иштта барт бан хьовсур ду вай цаьрца, нагахь санна иза, цу тӀехь вай барт хуьлуш балахь, ас хаам бийр бу шуна, цул тӀаьхьа соьца хьан зӀене дуьйлуш дуьйна, цу тӀехь цхьа аьтто бан хьовсур ду вай. Шуна хаа дезарг хӀун ду? ХӀара вай карахь далхьара дуьйна, вай аьтто болуш хӀума хӀара далхьара, хӀара хӀинца шуьга иштта дийца ца дуьйцуш дуьйна, хаза гӀарчӀ аьлла шуна вахьийлар яра, инструкци хӀума дуьйна. Амма хӀара ца хилар, хӀара доккха хӀума долу дера тӀелоцуш дуьйна, тӀевогӀуш волу сага, и цара хьа а лаьцна, юха кхана Ӏуьйранна дӀа а велла дуьйна, цигахь и хӀаллаквийр волуш валахьа, доккха хӀума ду иза, кхетий шу дуьйна, тӀелоцуш хӀара атта хӀума дац иза дуьйна. Цундела и массо а агӀор цхьа гарантиш яьккхина, тӀаккха а дуьйна, 100 процент гаранти цхьана меттехь хир ма яц, и вай Ӏехор дац аьлла, цхьа а хӀу, амма цхьа дог йовхо хир ю-кх дуьйна. ТӀаккха вай и нагахь санна деш хилахьа, цига бухахь болу вежарш дуй, вай вежарш дуьйна, цара шайга далуг дийр долуш дуй, цига хӀуъа хилахьа, шай карахь дерг цара дийр долуш дуьйна, иштта хӀума вай дан хьовсур ду шуна, иншааллахӀ. ЛадугӀуш хила оцу Telegram агӀон тӀе а дазло, кӀелахь ссылка рор ю шуна, цигахь ас хаам а бийр бу шуна дуьйна. ЗӀенехь хиларх доссийча ладугӀуш хила. ХӀинца вай шу долу хеттаршна, иншааллахӀ, жоп а луш, чат йоьшуш, эфире деана хаттар доьшуш хӀума дийр ду вай. Кадыровн дика шанс ю боху хӀинца дуьйна ши баллаш яха дуьйна. Бакъ ду-кх иза дуьйна. Бакъволу а тахана дан аьтто бу-кх цунна иза. Цо дича дуй, вай реза а хир дара-кх дуьйна цунна уьш дӀаяла. И баллаш цунна дӀаяла, цо и кӀентий хӀаллак ца бичхьана, ца байтичхьана дуй. Яхха вай даггара дуй, кхин цхьа а цунах лаьцна дуьйна, цунах вон хӀума ца олуш, хӀара иштта хӀунда дина, вуьшта ца дина. И дуьйцург ца хилар дуьйна, ас дош лур дара-кх дуй, Кадыров, ас и дуьйцург ца хилар. Ахь тахана бина, хьайга бина кхайкхам царна дуьйна, ахь и чекхдаьккхича дуй, вай къам цига дуьгур доцуш, дуьгуш хилахь тӀехь, кхин цхьа а саг вига саг ца висча дуй, эцу меттехь бен вайна кочуш бохур боцуш, ахь и хӀума дича дуй, ас хье а ца деш и хӀума дац. Хьуна дӀалур яра кхин дона, делахь, дика болх, дика гӀуллакх ду оха динарг оцу тӀехь дона, аьлла дуй. Иудов, девичья фамилия Даудов ю бах. Суна ца хаьа цуьнан ненахойн фамилия муха ю. Цуьнан шен, цуьнан дехойн фамилия яц Иудов, цуьнан шен фамилия ю иза Иудов, хетий, цуьнан дика гергара нах хир бу, иншааллахӀ. Хьалхе дӀабаханчаьрга вай хӀума ца боху. Амма цуьнан шен фамилия ю, цуьнгахь чӀогӀа йогӀуш, цуьнгахь товш фамилия ю Иудов. Цуьнгахь а, тӀаккха цунна нагахь санна цу фамилиях болуш, цуьнан гергара нах буй, масала, цуьнан ваша, цуьнан зуда жимах волу, цунна йогӀуш ю и фамилия. ТӀаккха кхин а цунна нагахь санна балахь, цо леладечунна реза а болуш, цунна цӀийнах а болуш, цунна фамилиях а болуш. Нах цунна юххехь балахь а, уьш а бу хьуна, церан фамилия иза ю хьуна. ХӀа, кхин цхьа хӀума диц ма делла суна. И хӀума дуй хӀинца нохчийн маттахь, къаьстина нохчашка, хӀунда боху кхин болу Кавказ къаьмнаш ма ду Ӏезваш аьлла там бу дуьйна. ХӀара цкъа дуьххьара хӀинца чӀогӀа чолхе ма даьллий хӀара, вежарий, кхетий шу, тахана мел, соьга мел кхаьчна болу хаам бац цу тӀехула дуьйна, наха хоьттуш дуьйна, далур дара техьа, хӀун дийр дара техьа бохуш. Цундела хӀинца хӀара цхьа момент ю хӀара дуьйна, къаьстина массара а дуьйна цхьа тӀе а дирзина болх бан безаш дуй, цундела хӀинца кхечу къаьмнашкахь болу, цигахь ма буй вай вежарий аренца дуьйна къахьоьгуш там, шайн цхьацца хаамийн гӀирсашкахь кхечанхьа информационный хӀара болх дӀахьош дуьйна. Цара хӀинца массара а шай-шай къаьмнехь и болх бича дуй, хӀара ша мел бу болх сайн, шу сайн тӀе а божийна, соьга дӀакхехьалур бац хӀара. Шуна хаа деза, нагахь санна тахана соьга мел яздина волу таг, уьш хьан сехьа болу, уьш цигахь ма бац, хӀинца шаьш цига цхьаберш бига карзахбаьхна бу, цхьаберш буьгур бу аьлла хеташ хьал ду дуьйна. ТӀаккха цара массара а яздахь, оцарна массарна и некъ карабан а дуьйна, и инзаре болх бу иза, кхетий шу. Цундела хӀинца со ларор вац, нагахь санна иштта и болх дӀабодахь. ХӀора оцу Кавказ къаьмнашна юкъахь, кхидолчу къаьмнашна юкъахь а царна юкъахь и жигархой бац. Цара хӀораммо шен-шен и болх тӀе а лаьцна, цара дӀакхехьча, цунах, иншаллахӀ, цхьа кхиам хила там бу дуьйна. ХӀара цхьа национальный хаттар дац шуна хӀара дуй. Амма практически дуьйна чӀогӀа хала хир долуш вай иштта ца бахь дуй, чӀогӀа хала хир долуш дӀакхехьа, цундела ду шуна хӀара вайна юкъахь. Нохчийн маттахь аса хӀара дуьйцуш дуй. ТӀаккха гӀазкхий а бара соьга дуьйна шорта язъеш. ГӀазкхашна иштта сагатта вац со дуьйна. Церан ма вай йолу проблема яц и церан. Вайнаг и ша цига дехьаваьллий хиъча цунна цӀерачарна тӀехь денделла хаьа вайна. Кхетий шу? ТӀаккха хӀета а цара и юха хьалахь цунна, цунна цӀерачарна тӀехь денделла хаьа вайна. ГӀазкхаша яц и проблема. Церан шай хӀинца и цхьаъ цара официально дӀакхайкхийна йолу программа ю, оцу программаца уьш хилча, царна цхьаъ а доьгӀна хӀума дац цигахь. А вайна ду иза доьгӀна. Цундела хӀара вайнага цхьа юьстах даьккхина дийца дезаш хӀума ду хӀара. Суна Путинца деш дерг дика хета, Россия йогӀуш болх беш ву иза. Как говорится, лучше ужасный конец, чем ужас без конца. Делахь цо деш дерг ца хаьа суна дуьйна, иза цхьа глобалехь дуьйна, стратегияхь вай дийца долийча дуьйна, хӀоранна ший-ший цхьацца хьежам хир бу цигахь. Амма и цо деш дерг дика дара аьлла тахана вай къоман тӀехӀуттуш долу хьал дуй дуьйна, иза дика дац. Цига дӀа а хьийзаш беш дуьйна, и нах тахана хӀаллакбеш. Мел доккха хӀума ду и, субхьаналлахӀ, хӀинцалц цара и къамел дечу хенахь дуй, тоьар дац оццул вай, дукха тӀемаш бина вай, хӀинца даха деза вай бохуш цара къамел дечу хенахь, цу хенахь ма и тӀом беш берш, оцу тӀаме араболуш берш, шайн цхьана Делан новкъахь, уьш дӀакхелхича дуй дона, уьш цара шахӀидаш хир бу аьлла, цхьа дог йовхо а йолуш, сатийсам болуш, и доӀа дан йиш йолуш царах. Иштта арабуьйлуш бара цу хенахь арабуьйлуш берш. Хьалха дона, хьалхабевлларш, хаза бусалба динехь амираш болуш, и арабевлларш шайн мохк ларбеш болуш. Шайн махкана маршо а езаш дона, пачхьалкх езаш, иза динехь хилийта а лууш, иштта бара дона. Тахана хӀокхара дӀахьийшош болу и нах дона, уьш мичахь леш бу, уьш сен дуьхьа леш бу, кхара дийца хӀуъа дийцахь дона, кхара дийцам дуьйцу, и оцу шайн молланашка и эшпаш буьттий цара. Цига дӀавахча гӀазотехь вуй иза, царна шайна ма хаьа дукха дика. Цу Кадыровна хаьа уьш цхьа а гӀазотехь боций. И къамел деш болу оцу молланашна хаьа и гӀазот доций. И нах хӀаллак хир болуш дона. ЦӀа а шай, цӀа а дона жуьжгӀати чуьра арабевр боцуш. Иштта хьал ду цигахь. ТӀаккха дона, и доккха хӀума ду иза тахана, цига дӀа а хьийзаш. ТӀаккха уьш къаьхьа де а ду цигахь мел деш болу нах. Тахана Украинина деш долу гӀо а, цаьргахь долу герз, тӀаккха оцу герзана цигахь дӀа мел кхелхаш волу стаг дона, къаьхьа де ма ду, гӀазкхашна юкъахь бохург ду сан. Цундела Путинс цхьана стратегехь цо деш дерг дика дара, Россия юхар ю, валла, и Россия юха дона, оццул мах вай бала бийш хилла те, и даима а ши давел дукъан етта и Россия дона. Вай къам ца леш дона, вай къам ца дуьйш, вай цӀий ца Ӏанош, юха мегаш ца хилла те и Россия дона. Халахеташ вац со и юхар, ши дай мере дӀагӀахьара и Россия дона. Суна вай нахах дог лоза-кх. ГӀазкхийн маттахь дийца бохуш, ма бохучохь шорта хӀорш ца кхетта моьтту суна шаьш, сан вукху канал тӀехь боций. Нохчийн канал ю хӀара, кхузахь ца буьйцу гӀазкхийн мотт. Тумсо жижиг галдаьлла, националист хуьлу со бах. Дела, тӀаьхьара оцу идеал мегаш ма ду иза, но вай цхьа жимма хӀума аьлча, къомах лаьцна, я къоман тӀехӀуттуш хӀума аьлча, вайх чӀогӀа аттам до вайх дуй националисташ. ТӀаьхьара и жижиг галдиъча а хила там болуш ма дара вай. Вежарий, оцу чат чохь гӀазкхийн маттахь яздеш берш буй, царна цхьа жоьпаш дала оьшуш дац шуна. Жоьпаш мел ло а цара кхин а язйийр ю иза. Нохчийн маттахь дуй, язде, луш долу хаттар нохчийн маттахь ло, уьш тергал ма бе дона, шаьш шайна жоп луш боций, кхетта ма кхеттехь, арабуьйр бу шуна. Нагахь санна цхьа спамить деш, хӀума деш хилахь, вай модарш и сацор ду, иншаллахӀ. Тумсо, хьо ноябрехь воьдуш вуй съезде бах? Вац, вежарий, со съезде гӀур вац, иншаллахӀ, дагахь вац. Цигахь со хир вац шуна. Тумсо, вада меттиг буй те цхьанхьа бах? Делахь, хӀинца цӀахь болчарна иза чӀогӀа хала хир ду хӀинца бовда. мобилизаци дӀакхайкхинчул тӀаьхьа дона цара аравалийтар махкара бохург ду сан дона, Россияра аравалийтар чӀогӀа доьхкур ду цара хӀинца и хӀума. Цундела хӀинца хало ду, жима хьалхе цхьа Туркой чу, масала, дона, я цхьа уллера Казахстан хуьлийла иза дона, цхьана аравала мела аьттонаш бара. ТӀаккха цхьаверг-м ара а велара. Амма хӀинца иштта аравала ца ларавинарг вуй дона, цунна чӀогӀа хала хир ду, аравала хӀинца и некъаш доьхкур ду цара. Цундела шуьга, валлахӀи, шуьга ала ца аьлча-м ца долу иза дона, тӀаккха некъаш лаха беза аша дона, шаьш цига дӀа ца хьовса пайда, шайга далург, шайн карахь дерг дан деза аша дона, шеко яц. Амма и хала хир дуй хаьа суна шуна, хӀинца дуй. ХӀинца цхьанхьа ара а ца буьйлуш, цхьанхьа чохь къайлабевлла, цхьа иштта бахьанаш леладан дезар ду аьлла хета суна. Я араволуш хилча цхьа официалехь дозанаш ца хийдеш, кхетий шу? Там ма-дарра хӀара хӀуманаш дийца йиш яц, но цхьа нийса кхетар дац. Ас бохург-м цхьа кеманна тӀе а хиъна дӀаваха, хьо дӀавоьдуш хилахь, вохуьйтур ма вац хьо. Цхьа кхечу агӀор некъаш леха безар бу-кх. Амма хӀинца хало хир ду иза. Со чӀогӀа кхеташ ву шуна, валлахӀи, ма мотталаш кхузахь, Европе вахиънера аьлла, цигара хьал ца дойу суна. ЧӀогӀа дика хаьа шуна шуьга долу хьал, и мел хала ду, со кхеташ ву, цундела ма дуй хӀара лоьхуш долу некъаш, цхьана агӀор аьтту бан, хӀинца цхьаболу кхетамаш, аьлчи кхайкхамаш гина суна беш, шу цига хьа ма дуьйла, хьа ма гӀерта бохуш. СубхьаналлахӀ, моьттур дац цига лууш воьдуш ву. И лаа лууш цига боьлхуш берш чекхбевлла дукха хан ма ю. ХӀинца дона цига цхьа а ма вац лаа лууш воьдуш. ХӀинца цига нах бохуьйтуш бу дона, шайн дан хӀума а доцуш дона. Уьш хьа а лоций, йийсаре а лоций дона, чу а ховшабо, дӀахьовсабо, и герз дерг, кхин дерг дона цига дӀакхаьчча бен цаьрга луш а дац. Цхьа уггар чӀогӀа дона, тӀе герз дечу метте дӀа чу хьовсош бу уьш, хьалха бохуьйту. Хьолах со чӀогӀа дика кхеташ ву шуна, соьга цхьа дийца оьшуш дац и хӀуманаш. Тумсо, хӀунда хир вац хьо цига? Вежарий, и цигахь болу гулам, иза и Джамбулатас болчара, цара беш гулам буй иза, ну, тӀаккха вай цаьрца цхьаьна йолу, вай цаьрца болу къийсам, ну, и разногласие дуй, ну. Иза шуна хӀокху сан канал тӀехь карор ду иза, ну, дина къамелаш чу кхийсина, ну, тӀаккха тхан оцу цхьана ойлан тӀехь дац тхо, ну, тхуна юкъахь цхьацца къийсамаш бу. ТӀаккха и къийсам а жима хьалхе ас йина йолу эфирехь ас дийцира, ну, иза хӀинца шин тоба ю-кх вай кхузахь, шин тобаца цхьаьна ю-кх вай, бу-кх вай и къийсам дуй. ТӀаккха оцу цхьана тобанна новкъарло йийцира вай, хӀун ю, шолгӀа йолу тоба ас йийцина йолу, ну, Джамбулатера тоба ма ю и, цаьрца долу и цара цхьана хӀуманна тӀера уьш юхабевлча, ну, тӀаккха цхьана агӀор цхьа берте даккха меттиг хир бара вай бохуш, ас и ма дарий ас дийцинарг, ну. ТӀаккха оцу 2002-чу шарахь долчу хӀуманна, тӀаккха юха оцу Ӏедал гергахь цара бохуш дерг а, тахана цхьа а Ӏедал дац легитимный бохуш, ну, оцу хӀуманна тӀехь тхан барт бац тхан, ну, оцу тӀехь къийсам бу. Цундела иза цара еш, церан гулам бу иза, ну, цара дӀакхайкхабина. Цундела со цига хир вац, хӀунда аьлча оцу ши бух тӀехь дуй, основаш тӀехь, ну, тхан разногласие йолу дела, ну, къийсам болу дела. ХӀара цхьадолу дешнаш гӀазкхийн маттахь даьлла ду ас, ну, вай дика кхетийта дуй цу хӀуманах. Къийсам бохург иштта спор аьлла хӀума дац иза, ну, хаза нехан санна разногласие ю иза, цундела иза вай гулам бац иза, ну, цундела со цига хир вац. Тумсо, вай хенахь тӀетаӀийна, таӀийний бах. ВаллахӀи, вай хенахь аьлча, ас, ну, сайна тӀе ца таӀийча ца долчу хенахь тӀетаӀийра. Наха шай-шай цхьацца бахьанаш хилла хир ду, нехан, ну, тӀетаӀо. ТӀеман кхеташо, военный совет кхолла езара Украинехь йолу батальонаш, вай цхьацца тобанаш йина декъадала там бу хьалха санна. Делахь царна, Украинехь болчарна шайна дика хуур ду иза, иншааллахӀ, вай кхузара хьехарш дийр дац царна. Нийса дац вай кхуза вахьа хевшина, царна хьехарш дан. Вайна хуу, ца хууш а хир бац уьш, шай цхьацца я дона юкъахь цхьацца кхетамаш хила там бу церан дона, я цхьацца некъаш лоьхуш, цхьацца нис ца луш хила там бу церан дона. Цундела Аллаха дикачу агӀор нисдойла-кх цигахь долу вай бусалба вежарий хьал дуй. Аллахьан лай. Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду хьоьга, Тумсо. Аллахь могуш-маьрша лелавойла хьо. Хаттар дара сан, вай пачхьалкх маьрша йолу хан герга хӀун аьлла хета? Вай пачхьалкх маьрша йолу хан герга хӀун аьлла хета хьуна? Ю аьлла хетий хьуна аьлла гӀерташ моьтту суна иза, Дела реза хуьйла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьан лай. Делахь, сан ваша, суна вай пачхьалкх маьрша яла хан герга ю аьлла ца хета. И бохург ду герга, хӀинца хьагуш заман чохь бохург ду сан иза дона. Вуьшта и маьрша ер ю аьлла дона. Шеко а яц сан, иншаллах, маьрша ер ю иза Аллахь пурбанца. Амма и хӀинца цхьа кхиам буй техьа дона оцу агӀо аьлча, ца го суна цӀа чунна. Валлаху аӀлам. Нахана шай-шай цхьацца хьежамаш хир бу оцу хӀуманна, суна гучу хьолехь дац иза цӀа чунна. Азербайджан, Казахстан, Туркойчу, Гуьржийчу дехьа-сехьа бовла. Уьш хӀинца бовлийтар бац, сан ваша, дона, хӀинца дӀакъовлур ду цара. И дозанаш дуй, дона, уьш хӀинца дӀакъовлур ду кегийчу нахана, ну, кегийчу нахана, аьлча божарий буй, дона, цхьа хан хир ю цигахь, и цхьа призывной возраст олу цара цунах. И оцу хенахь болу божаршна дӀакъовлур ю цара. И арабовла некъаш дуй, дона, уьш дӀакъовлур бу. ГӀишлош ягош волу мискин. ХӀума дуй, ваша, хӀун деш бу шу? Салам маршалла ду хьоьга, Бельгера эли бацара. Аллах реза хуьлда, вевзара суна. Аллах шен дуьхьа дойла, баракаллаху фик, сан ваша. Аллах диканца бекхам бойла. Митингах лаьцна хӀума ца олу, митингах лаьцна кхин хӀума ца олу ас, дона, шуна хууш ду-кх цигахь дерг, дона, цунах кхин митинг хир йоций, вай кхеташ дара, дона, дӀа ма кхайкхинехь, хаа мегар дара цигахь цара хӀун дийр ду. Цара нах цига гулбалийтар боций, дона, цара уьш дӀабуьгур буй, дона, цундела. Цара уьш дӀа а бигна, кхидӀа цӀа чунна кхин вайна хууш хӀума дац цигахь. Нохчийн къам хӀаллакдеш ду, Европехь болчара гӀо дан деза бах ахчанца, но нохчий сехьа бовлийта. Сан ваша, но Европехь болчара хӀун гӀо дийр ду цигахь? Муха, мича хьур ду и ахча, и ахча тӀаккха вукхара хӀун дийр ду цу ахчанах, дона? И тахана иштта гӀуллакх хир долуш хӀума дац шуна. ТӀаккха и ахча царна дӀакхачийта иза хӀинца гуттар а чӀогӀа, дона, халча даьлла ма дуй и гӀуллакх, дона. ГӀазкхий массо а агӀор санкцеш юкъа а бахана. Цундела хӀинца реалехь дерг хӀун ду? Циггахь цхьа къайлавала йиш ерг вуй, цхьана ара а ца волуш, дона, къайлаваьлча. И къайлавалар и цхьаъ ду. Къайла а ца валош, и нагахь санна цига дӀахьажвина хьал нисделлехьа, цунна, дона, цхьа некъ бац, сехьа вала, украинхошна тӀе ваха, дона. И некъ вай, иншааллах, лохур бу, дона, вайга далуш дерг ду, оцу тӀехь дийр ду вай. Тумсо Россия вахар гӀоле дац Нохчийчохь висчул а. Хила там бу, сан ваша дона. Суна и хӀинца билггал цунна жоп далур дац соьга. Россия а вахана, цигахь дона цунна къайлавала аьтто далахь дуй, иза дан деза цо. Нагахь санна и цхьа тӀеваха меттиг йолуш иштта хир ма буй вайн юкъахь, цигахь гергара нах Ӏаш дона. ТӀаккха иштта и кӀелхьарвалахь а дика ду. И нагахь санна иза иштта цига дӀа а вахана кӀелхьарволу, масала, дона, цхьа дӀалучу иза, тӀаккха цӀахь неӀарга бохур ма буй дона, и хӀоьттича прописка ерг дона, кхин и Ӏедал дона, ша прописка мичахь ю хьожа ма боху уьш. ТӀаккха иштта метте уьш баьхча дона, цара, масала, дона, махкара араваьлла, Россияра араваьлла ву иза, аьлла, цхьа иштта меттиг, цхьа некъаш лаха там бу дона. Иштта далахь а иза дика хир ду аьлла хета суна. Россияхь иза къайлавалур валахь дуй. Тумсо, вай маршо яьккхича, эггура кхераме дерг и унитарный пачхьалкх йоьдуш болу нах ца хета хьуна, юха лулахой Дагестанера тӀе а луьйцуш вай Ӏийчаш дуьтур долуш санна хета суна вай. Дера иза и проблема вай хир ма ю хьуна, сан ваша дона. И наха, уьш хаза низамца дуй, совцабан а безар бу, нагахь санна цара низам дохош хӀуманаш леладеш хилахь дуй. ТӀаккха и ойланаш яц, бес-бесара ойланаш вай нахана юкъахь хилар, иза новкъа дац, иза уьш хила езаш ю. Наха цу хӀуманаш тӀехь, цу хӀуманна тӀехь шайн цхьа къийсамаш латтош, къийсамаш беш, иштта а хьош ду, дебаташ, кхидерг дона. Иштта и агӀо хила езаш ю вай парламентехь, масала, дона, церан парламенте кхаччал цхьа ницкъ церан балахь дуй, тӀаьхьахӀиттина цхьа электорат юй дона, и церан ялахь. ТӀаккха хаза парламентехь шайн и къовсам дӀа а хьош дона, иштта хила дезаш ду иза. Амма низам дохош хӀуманаш леладан уьш буьйлалой, цу хенахь вай ма-хиллара хӀуманаш дуй, эцу меттехь Ӏедало совцабан безар бу. ГӀарч аьлла дона, Ӏедал хила деза иштта меттехь дуй. Низам дохош берш сацо Ӏедало, Ӏедал сен оьшуш ду, и низам шаьш лардан а деза оцу Ӏедало. И низам дохош болу бахархой буй дона, уьш совцабан беза. И низам лардайта а деза цара, шаьш лардан а деза, халкъе и низам лардайта а деза. Тумсо, Украинехь Хьусайн бохуш волчо лелош дерг нийса хетий хьуна, Кадыров гӀара шайн вежарий бу бохуш, обанаш бохуш? Делахь, и видео суна гина иза дона массарна, магар ша вега воцу. ГӀаьхчул цу хӀуманах цецваьлла. Цара цига дийцинарг иза оцунна цхьацца агӀор тидало соьга дона, цара цига дийцинарг дуй. И хӀинца хӀокху хьахор дац, цундела аьлча аса и хьахийча, оцу вукхарна, масала, цара боккъала суна моьттарг цара оцу кӀел диллина далахь, оцу цӀахь болчарна иза довзийтар хир ду дона. Юха и Тумсос царна, цаьрга довзийтина, Тумсос дӀадийцина бохуш дона, вукхара вуьтур вац. Цундела цунах лаьцна хӀума ца олу аса, дӀа комментировать дан ца лаьа суна. Амма къаьстина оцу сагаца и цара, цунах-м ларам эр дац, цара цуьнца хӀоттинарг дац иза-м, цхьа совнах хӀуманаш дара уьш дона, цунна цхьа коьртах, и обанаш багӀарий, цхьа готтар чӀогӀа дона, и хьеставеш, цхьа совнах хийтира суна дона, цигахь бакъдерг дийцича. Шорта долу хӀума дуй. Вуьшта йийсарехь волу таган цунна цхьа сий тӀе ца кхийдара, цхьа цуьнца йолу юкъаметтиг юй дона, иза цхьа нийса лелаяр. Цунна проблема ца хета суна, аса ца боху дона, цунна тӀехь таӀзар дан дезий, хӀета дона, вай цӀахь болчара, вай дӀалуьйчарна тӀехь лелош дерг лела деза ца боху вай дуй. Амма сов вийлар дуй, оцу йийсарехь волуш волу сагаца дона хаза гӀарчӀ аьлла, и йийсарехь вуй дӀа а гойтуш дуй дона, цунна цхьа совнах дона, и хьеставаларш, и обанаш багӀарий, и хӀума. И суна дуккха а гира цул тӀаьхьа дона, украинхоша цу хӀуманна реза боцуш дуй, яздеш, хьовсал дона, царах цхьа а тешам бац шуна. Уьш Уьш вовший бу шуна вежарий дона. Уьш тахана цара хӀуъа дийцахь, уьш вовшах а кхетта, уьш вайн дуьхьал левр волуш бу шуна бохуш. Украинчунна чӀогӀа ца тайнера и хӀума дуй. Цундела иза дика дина аьлла ца хета суна дона, шеко яц цу тӀехь. Аллахьан лай, Алла реза хуьлда, Рамзани Адами чур ваьлла, Рамзани Адами ма ву чур ваьлла, Закаевн чӀир кхийдош. ОьгӀаздахана ши жӀаьла. И ши дукха хан ю дона, цунна реза воцуш. Тахана йиш ю-кх церан дона, церан. ХӀуй дӀа а бахана дуй оцу Закаевара Украинехь, ша хӀинца цигара юха ца вирзинехь. ТӀаккха хӀокхарна меттиг ю-кх аса цига дӀа а бахана, цуьнан царна тӀе а тӀитта бала меттиг лаха дуй. Аьтто бу-кх церан. Нохчийн тӀекхаьчча кхеран нацизм хуьлу, ша ег, шайна тӀекхаьчча патриотизм хуьлу кхеран. Валла, вежарий, тӀаьхьарчу хенахь и национализм, нацизм ю бохуш вайна цхьа тӀехъетташ ерг юй дона, иза и сийлахь йолуш карайо суна. ТӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа цхьа нийса ца кхетам бу нехан цу национализмах, нацизмах. Цара цхьа хила дезаш долу хӀума дуй, хӀора къомана хила дезаш долу хӀума. Оцунна и цхьа вон цӀераш тоьхна цара. ТӀаккха цхьадолу хӀума цара цӀераш тоьхнаш долу, и цӀе туьллуш йолу хӀума, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо леладина карадо вайна, сахьабашна юкъахь карадо вайна, дикачу агӀор. Кхетий шу, дино дикачу агӀор дуьйцуш долу хӀума цара цхьа вочу агӀор олуш карадо вайна. Цундела вай цхьа кхин, цхьа тергал ца деш, дита дезара аьлла хета суна вай тӀаьхьарчу хенахь и хӀума дуй. И цхьа национализм, нацизм бохуш дуй, мегар ду, дика ду, ахь багӀахь, дика ду, дукха тхо далахь. Тхан дан хӀума дац хьуна, тхо иштта ду хьуна аьлла дуй, цхьа тергал ца деш, Ӏадвитар. ХӀунда аьлча шен къам дезар, шен къоман тӀехӀоттар, и хӀума а ду хьуна тӀаьхьарчу хенахь цхьа вон хӀума долуш санна дуй, цхьа иштта дӀахьедар догӀу хьуна цхьаболчу наха. Цундела вай цхьа тергал дан ца деза аьлла хета суна и хӀуманаш. ХӀун бохург ду, цаьрца къийсалуш дуй, царна цхьа хӀуманаш, о, иштта дац, иштта ду, иштта ду, хьажа бохуш ду. Дика ду, ахь ду бахий, мегаш ду-кх иза. Хьуна иштта хета хир ду, хӀокху меттехь хьажал, ахь бохуш долу хӀума хӀара, хӀокху меттехь динехь ду хьуна хӀара делахь, хӀокхунна тӀера хӀара дина а дита деза ахь аьлла дуй цхьа иштта. Доцца ду хьуна жоп а делла. Аллахьан лай. Кадыровцы я хир бу оцара в плен лацахьара тхо бохуш. Кадыровцаш хир бу оцара в плен лацахьара тхо бохуш. Коьрта обанаш. Коьрта обанаш йохуш. Дика ма лело оцара бохуш. Дела. Субханаллах. Бывший Грон, ассаламу алейкум, марша вогӀийла, Тумсо. Низам дуьйцу вай, амма таханлера дийнахь цкъа а ца хилла долу хьоле ма даьлла вай гӀуллакх, ма ирча хьал ду хӀара дама. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муьлха хьал ду и, бывший Грон, ца кхийтира хьуна со. Иза муьлхачу къамелан бахарх те иза? Со Францера Зелимхан Фарукъ ву хьуна, муьлхха хьуна оьшучу хӀуманна накъост, ваша ву хьуна со, иншааллахӀ. АллахӀ реза хила, Фарукъ, АллахӀ шен дуьхьа дойла. Москва лоцур ма вац цара, ваха дера, кера вахахь цара, миччанахь лоцур ву, кера ца вахар, кера ца ваха бахьанаш лехар, иза хьуна тӀехь ду. И вай национализм бохучара шай ю и проблема. Вежарий, и проблема, и массанахь ю иза. Вайн юкъахь ю и проблема. Вай ма ца бахна, вай шадерш дика ду. Вайн юкъахь а бу цу проблемаца берш. Амма тӀаьхьарчу хенахь вайн юкъахь гуттар чӀогӀа даьржина ду иза. Вай вешан, вайна и бохуш. Вай вешан, вайн юкъахь. И бохучу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь вайн и тӀехтохам вайн бечу хенахь, вайчара. И боккъала а цхьа а цхьа вочу агӀор национализм, нацизм йолуш хӀума ца хуьлу иза. Цхьа хила йиш йолуш я хила дезаш долу хӀума хьа а лоций, иза цхьа вочу агӀор ду, и даккха гӀерташ нохна иза. Цхьа нацизм я национализм я бохуш. Ду дац дера. Дера дац, шен къам дезар нохна. Кхечарел шен къам дукха дезар. Иза национализм яц, иштта хила дезаш ду и. Шен къам деза дезаш ду. Шен нана ма еззара. Хьуна хьайн нана дукха ма еза хьуна кхечу нанош ял. Хьайн чуьра доьзал дукха ма беза хьуна кхечара доьзал ял. Амма юкъахь нийсо, харцо къастаечу меттехь, эцу меттехь ахь нагахь санна оза безам беш балахь, масала, хьан нана харца а йолуш ду хьуна, и дукха езар аьлла, хьо и бакъ еш валахь. Хьайн къам хьуна дукха дезар аьлла хьуна, и харц долчу меттехь ахь и бакъ деш далахь, и хуьлу иза нийса доцуш дерг дуй. Амма суна и сайн къам дукха деза, кхечу къоман къаьмнаш елахь и алар, и хила дезаш дуй хьуна, деза дезаш а ду иза дуй, кхечарел дукха. ТӀаккха хьайн къомана кхочуш долу хӀума, масала, эцу меттехь хьайн къомане хӀума аьлча, иза хьуна иза ца магар, цу тӀехула хьо ахь дош алар, тӀаккха цхьаверг хьуна араволу, хьуна цхьа тӀехтохам бан. Хьайн къоман хӀума аьлча вистхили хьо, цхьа кхечу къоман аьлча вистхир вари хьо. СубхьаналлахӀ, со хила везаш ма вац. Суна хаа дезаш дац иза. Сайна лаахь хир ву со, масала, сайна хиънехьа хир вара со, нийса дац, эр ду ас. Амма сайн къоман хӀума аьлча, Ӏоттало дера и суна сайн дезаш долу сайн къомана, со царах волуш, уьш сох болуш болчарах и аьлча хьуна, вистхила хьакъ долуш ма ву со, со хила а веза иштта меттехь. А хьо хир вари, масала, испанчан хӀума аьлча, хьо вистхила хир волуш вацахь, тӀаккха хьайн къоман аьлча а вист ма хила боху. Иза чӀогӀа Ӏовдала тамашийна къамел ду и. Испанчан хӀума аьлча, испанец вистхир ву, церан хир ву иштта хаза шайн къомах дог лазаш, шайн къоме хӀума аьлча ца мегаш стаг церан хир ву. Масала, и соьга кхаьчча, цхьаммо дона испанчех лаьцна нийса дерг ца элира аьлча, ас делахь цо нийса ца аьлла эр ду ас. Кхетий шу дона? Амма и цу къомах дона хьалха а ваьлла вистхила везаш со ма вац. Амма сайн къоман хӀума аьлча, эцу меттехь со хьакъ долуш ву со вистхила. Со вистхилча дона иза цхьа национализм, нацизм ю баха йиш яц дона, цхьаннена дуй. И лар тӀехь хила дезаш хӀума дуй, даима вайн юкъахь хилла хьадеана хӀума ду иза. Митрандир Элантур, ассаламу алейкум, сан ваша, марша вогӀийла, эфир Дала беркате йойла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, сан ваша. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Бывший Гурон, вай цӀахь долу хьал ду ас, хьал дуьйцу ас. Вай цӀахь долу хьал дера дан ма ду. Тахана санна халча, Халчу хӀоьттина тӀаьхьарчу хенахь хилла ду аьлла ца хета суна дона. ТӀаьхьара хӀинца хӀара Кадыровара баьккхина хӀара хан вай хьаэцча дуй, хӀинца санна дона йоккха проблема вайна хилла моьттуш вац. Тумсо, тахана USA санна къам Ӏедалан реза ца хилча, герз эцна и Ӏедал дӀадаккха бакъо яздина хила еза аьлла хетий хьуна вай конституцехь? Делахь, сан ваша, USA конституцехь яздина ду те иштта хӀума, дона, суна ца хаьа хьуна. Герз эцна шайн Ӏедал дӀадаккха деза аьлла церан яздина дуй те уьш? Суна Ӏедалан оцу конституци чохь нагахь санна Ӏедал боху вай мила вуьйцу хьаьжжина, дона, президент хуьлийла иза. Нагахь санна иза я ямарта ваьллехь, я хьекъалан эшнехь, я цхьацца некъаш хуьлу цигахь, дона, иза хийца, дӀаваккха а цхьацца чубиллина некъаш хуьлу оцу конституцехь. Иштта и хила деза аьлла хета суна. Амма иштта герз а эцна халкъо дӀаваккха боху иза. Иштта хуьлу моьттуш вац со, сан ваша, цхьанна меттехь. Мелхи, ассаламу Ӏалайкум, АллахӀ Дала ларвойла хьо, тхан ваша, АллахӀ дика хӀама тӀе аьтту бойла хьан. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀ реза хуьлда, сан ваша Мелхи, баракаллаху фик. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна. Хьажа, Тумсо ваша, ахь аьллера, хьоьгара гӀалат даьлла, ваша, хӀун жоп лур дара ахь цу хьокъехь? Ткъа цара муха жоп делира вайна гира? ХӀаъ, баккъала даьллера гӀалат, бехк ма баккха, ца боху цара. Хьан цара, сан ваша, муьлш бу ахь буьйцурш, со ца кхетира хьуна хьан хаттарх. Допустим, при условии, если президент распускает все институты, шен кара шадолу Ӏедал хьаэца гӀерташ. Ну, иза иштта цхьа цуьнга далур дан йиш йолуш хила дезаш ма дац иза, оцу Конституци чохь, и массо а агӀор дона хӀинца система сдержек и противовесов олу цунах дона, иштта дӀахӀоьттина хила дезаш ду иза дуй. Оцу президенто шена цхьа хӀума деза ма ца дезанехь, тоьхна ша мел дӀа а ваьккхина, шен кара дерза дан йиш йолуш хила дезаш дац и Ӏедал дуй. Цундела иштта проблема хила йиш йолуш яц. Цо царна хӀинца и ша долу Ӏедал хӀокхунна кара дила йиш яц, я вукхеран кара дила йиш яц. И царна юкъахь декъа дезаш ду иза дона. Декъа а декъна, хӀунда аьлча ахь цхьанна урхаллан я цхьана таган кара ахь дӀалой ша долу Ӏедал, иза гала а волу, иза дона галвала кхерам бу. ТӀаккха иза гал ца валахь, масала, хӀара цхьаъ диканиг хила там бу дона, иза дика чекхвер ву, амма цунна меттана дика воцург кхачахь, цо бала бийр бу. Цундела оцунах ларвала веза. Иза гой шуна тахана, оцу ахь ялийна йолу пачхьалкхехь, Америкехь дона, церан мел чӀогӀа дона цара выверить дина дуй, дӀахӀоттийна дуй иза. И йиш яц цигахь цхьана президенте шегара эца йиш яц и Ӏедал. Масала, оцу президенто тухий дона цхьа шегара цхьа омар до. И цо дина долу омар нагахь санна оцу пачхьалкхан низаман дуьхьал далахь, и цхьа рогӀера цхьа кхелахо вац дона. ХӀинца вай цӀахь районный судья олу цунах. Цхьана, масала, гӀала цхьа кӀошт ю, цигахь волу цхьана кхелахочо тухий дона, нийса дац, догӀуш дац, низаман сайн тухий, дӀадоккху цо иза. Иштта массо а агӀора нисдина хила дезаш ду и хӀума дуй. Иза хӀун бохург ду, шен цо леладан йиш йолуш дона, цунна компетенци юй, иза йолуш хӀума хила дезаш ду хӀоранна. Масала, пачхьалкхашна юкъахь лелаш долу хӀума, иза йиш яц дона тахана кхелахочун и хӀума нийса дуй, дац, цу юкъе кхетий, цунна болх бац. Иза дона шен президент хуьлийла, арахьара гӀуллакх хилча, оцу министерство хуьлийла, иза дона церан гӀуллакх ду иза. ТӀаккха кхелахочун долу гӀуллакх хӀокхунна йиш яц, цу юкъе гӀерта дуй. Ахь цигахь нийса йиний те кхел бохуш, хьан, хьо дукха вац, хьо кхелахо вац. Иштта массарна оцу юкъахь декъана хила дезаш ду и хӀума. Церан Рашидас дира и къамел бех ма баккха, гӀалат даьллера аьлла. Ӏад ца Ӏаш, вай вечно бижина ду бохуш, шийгара тӀедехча. Всё, со кхетий хьуна, иза-м дира цо. Украине тӀем тӀе ца воьду хьо? АхӀа, дагахь ма вац со, масалаш. ТӀам тӀе ваха. Да нохчи хилар ца тоьа, нана нохчи ца хилча, бах цхьаммо. И маца дуьйна ду и хӀума вайн юкъахь? Да, нана нохчи хила дезаш. Даима хьадеанарг дона, де агӀор ду вай дона, да нохчи валахь, доьзал нохчи хуьлуш. ХӀинца цхьа керла юкъадаьлла хӀума долчунах тера ду-кх и. Нана нохчи яцахь, нохчи ца хуьлуш. Жуьгтиши ду и, ненан агӀор хуьлу церан, но нана жуьгти хилчахьана, и жуьгти хуьлуш бу доьзал. Амма вай жуьгти ма бац, вай нохчи ду вай. Так, вежарий, вай хӀокху тӀехь дӀаерзо еза моьтту суна хӀара. Цхьаммо яздина дона, шариӀат муха дуьйцу бах дона, хьо 2015-гӀа шо кхаччалц Нохчийчу Ӏачу хенахьа, Ахмат Сила баьхна ву хьо бах дона, Швеци вахийна, цхьа конституци юьйцуш ву хьо бах. Хьо нийса ца кхетта хьуна со ваша, сан дагӀарех дуй хьуна, ца девза хьуна, ас цӀа а ца баьхна хьуна Ахмат Сила. Со Нохчийчу Ӏаш волчу хенахь, и кхайкхам буй, ахь буьйцуш болу, и бакъ бацара хьуна цу хенахь. Со махкара араваьллачул тӀаьхьа бен долийна дац хьуна цара и Ахмат Сила бахар. Цундела суна ахь тӀекхуллуш дерг харцо ю хьуна. Валлахь, ца баьхна-кх вай цӀа, баха ма ца баьхна, я цӀа а дона, царна реза ма ца хилла. я цкъа а дона церан и байракхаш, церан и сурташ вай бечу балхехь вай чохь хила дезаш дара уьш, вай кабинетехь дона, кхетий, вайгахь хила долу дарж дуй дона оцу балхахь. Оцу даржаца хила дезаш дара и церан дона символика. И ца хилара, иза вочу агӀор дона, вайна цхьана агӀор арадала а мегаш, кхетий. Амма вай уьш, валлахӀи, лелам ца дина цкъа а вай чохь дона церан сурт ца хилла, я церан де, я церан кӀанта, я церан Путин, цхьанна де. Вай чоьхьа долчу меттера вай уьш аракхийсина а ду дона. Масала, кабинет хӀума хуьйцуш бохург ду сан. Цундела вай ца баьхна шуна иза дона, алхьамдулиллахӀ, цу хӀуманах вай цӀена ду. Вежарий, чохь кхин хаттар дацахь, дӀаязор ю вай, иншааллахӀ. ХӀа, мегар ду, хӀокху тӀехь дӀаерзайо аса. Ас ма-аллара, сан Telegram агӀон тӀе а дона, ас тӀе а дазлой. ЗӀенехь хилла ас сайна, сайн хилларг дуй, ас хоуьйтур ду шуна, иншааллахӀ, кхана а, лама а. ТӀаккха ша болу хастам АллахӀан бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.